wunli lu wundan tu chyeju hpring ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni bai, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 17 kaw mahta rai nhtawm e, na a matu hpa akyu nga sata, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun bai jawm la ga, ngu na ga saw mayu nngai re. Mungga npawt Chyum ga hpe jawm madat yu ga. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Anhte Chyu Wunpawng myu sha ni a myit jasat hpe jen jep dat yu yang, kawa myit jasat rawng ai, nga tsun ai na ga nngai. Hpa majaw nga yang, kawa wa hpang tu ai kaw mare de nna nga pra hkrat wa ai re nga yang she, nhtu langai lu sai hte gaw ngut sai. Kawa yan langai hpe npawt kawn ndung hkren, dinghku dum nta lang rai amyu myu a matu, grai akyu jashawn jai lang chye ai majaw, kawa myit jasat rawng ai, ngu tsun ai rai na re. Ya lahta e tsun lai wa sai ga shadawn hta grau nna nga manga yawng mayawng hta grau akyu rawng dik htum gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi e shung ya ai hte, ahkying aten na na jawm sawk shinggyin da ai ndai ja chyum mungga laika gaw, asak rawng ai, laklai dik htum ai hte, kaga laika buk kaning re hte pyi shingdaw shingjawng na n nga ai, hkum tsup dik ai, akyu rawng dik ai laika rai nga ai. Chyum laika a akyu gaw Hkristan hpung masha shagu hta nga chyalu rai na re. Gara kaw kadai hpe n chye tsun dan ai a majaw sha she, ip sharawng da ai zawn byin na re. Chyum laika a akyu rawng ai lam hpe tsun ga nga yang, grai law na re. Dai hpe matut nna, ga lami manga hku nna tsun dan mayu ai. Kaji langai, wenyi makam mu jut hku yu ga nga yang, Chyum laika hpe lu hti ai a majaw, Karai Kasang a lam hpe atsawm sha chye la lu ai hte, Karai Kasang teng teng nga a hka, ngu ai hpe, Chyum laika gaw sakse tai ya nga ai. Chyum laika gaw daru magam hpung shingkang rawng ai a majaw, hti hkrup ai ni yawng gaw Karai Kasang a nsen hpe na la lu sai rai nna, wenyi myi hpaw wa ai hte, myit su myit gawp wa ai, sak hkrung lam galai shai wa ai, masha a asak hkrung lam madung hpe mu tam la lu ai hte, Hkristu Yesu a hkye hkrang la ai chyeju hpe mung hkam la lu nga ga ai re. Kaji lahkawng, ninggawn mung masa, hpyen masa, majan gasat gala zai ladat sakse law law hpe sharin la let, tatut akyu jashawn jai lang mai nga ai. Mungkan gaw hpaji lam amyu myu hte shingjawng hkat nga sai re. Dai rai yang, hpaji byeng ya yawng a npawt madu gaw Karai Kasang re ngu ai hpe mung, Chyum laika gaw sakse rai nga ai. Kaji masum, Chyum laika hpe hti ai a marang e, Yesu a shamai shatsai ya ai makam hpe sharin la let, pyi grau hkam kaja mat ai ni mung nga ai. Yesu gaw tsi sara re ngu ai hta, Yesu nan tsi tawng tsi pa re ngu nna mu mada wa ai. Chyum laika hti ai a majaw, tsi sara hte tsi kaja a lam hpe chye la lu tim, Chyum laika hpe nan tsi hku gaw n mai jai lang na re. N mai makoi da ai, hti nan hti yang she akyu law law mu mada hkam sha lu na re. Kaji mali, sut hpaga yumga lam, nhprang sut rai, manu dan ai aja lung seng hpan hkum hkra Chyum laika gaw mu mada lu ai. Aja gumhpraw mayak manghkang a majaw myit ru myit yak lam law law hkrum hkra chye nga ga ai. Hkum tsang, Chyum laika gaw mahtai hkum hkra rawng nga ai, hti u, nang hpe akyu jaw na re. Kaji manga, Chyum laika gaw myit kaji garen re ai aten hta hti yang, n-gun shajat ya nga ai. Na a matu prat tup na jinghku kaja zawn, nang hpe n-gun jaw, hpaji jaw ladat shaw ya na ra ai. Hti sha n lagawn gat u yaw. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Chyum laika a akyu rawng ai lam gaw tsun yang tsun n ma re, mungkan, mungdan, amyu, baw hpan, shan hpraw, shan chyang, n ginhka, yawng kaw tsim shang nna, Karai Kasang a mai kaja lam law law hpe aga laika amyu myu hte hti sawk hkaja nga ding yang rai nga ga ai majaw, Chyum laika gaw mungkan hta manu dan dik, akyu rawng dik htum ai ja makai kaba re ai hpe matut nna chyeju shakawn let, akyu jashawn jai lang nga ga law, ngu nna, Chyum laika a akyu rawng ai lam hpe kahtap nna htawn tsun ginlen dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.